өзің сөйлесіп тұрайық дейсің. Және қайтарып атырсың. Ол енді қаяқтан білейін? Бізіңнен іздеп және ана кішен кеп қалама дегенім ғой. Іште біреу бар ма? Я. Яға ешкім жоқ. Пышық шығар жүрген. Адам жоқ жерде не қылып жүрген пышық ол? Жаңа сен ғана кеппеңді іздеп атырып, бір пышық көргем сол шығар жүрген. Сол шығар ауа. Олады, яқшы онда. Кете берейін. Яқшы. Үйге барып шайпай ішіп кетің. Яқшы, яқшы. Яқшы, яқшы. Ау, Марат. Әй, еш өзім. Не қылдыңыз? Тойда безей тұрған декорацияларды қоя салайын деп шығып едім бағана. Телефоныңызды ала алмадым. Соны өздеріңіз қоя берейік пе? Ямаса өзіңіз келіп бір хабар алып кетесіз бе? Деп жағадым аға. Балалар да күтіп қалды. Не қылайық? Тойхананы безей тұрған заттармен өздеріңіз шұғылана берсе? Қоя берейік пе онда? Ауа. Ақшасын тойдан кейін есепласасыз ғой, а? Яхшы, яхшы. Өзім есепласам ол жағын. Онда болды аға, даярлай береміз. Мен жаңағы ана қосықшылармен де сөйлесуім керек еле. Болды аға, яхшы. Басқа қызмет болса айтарсыз. Яхшы, яхшы. Кел. Ассалаумағалейкум аға. Уалейкум ассалам. Қасым, кел. Отыр. Қалай, жұмысларың жақсы ма? Жақсы, шүкір. Қасым, мен сені шақырғандағы мақсатым, сенің мене жақсылап сөйлесіп ала қойын деп едім. Аға, мен де сізден бір нәрсе сұрай жағадым. Сенің не сұрай жағыңды біліп отырмын. Бүгіннен бастап саған рұқсат. Үйбетке барып, арқайын тойға таярлық көре бер. Рахмет аға. Бірақ сізден сұрай жақ нәрсем басқа мәселе еді. Не мәселе, амалық па? Қысынбай айт. Я, қаражет жағына жәрдем керек пе? Яға аға, бәрі жеткілікті. Тек... Не тек? Ау, сен маған бөтен адам емессің. Қысынбай айтса? Қане айт. Қыраға, Сәлима... Сәлима той тоқтат бұрайық деп атыр. Неге екен өзімде түсінбен? Ау, бұл ғап қашан пайда болды? Соған сізден сұрай жақ едім. Үйден әммес тыншылық ба деп. Құдайға шүкір, тыншылық. Әзір Салима мен сөйлесіп көрейін. Телефон өшіп тұр. Қасым, мен әзір үйге қайтамын. Үйге барып, Салима менен жақсылап сөйлесіп көрейін. Неге тауып жүргені? Маған басқа айтатын ғапың жоқ па еді? Яқ. Тек ұсы мәселе еді. Яқшы. Яқшы, рахмет аға. Яқшы. Арманлар. Бар бол. Кел, Артур. Қасым, қалай? Артур, қалай? Тойға таярлық баса-бас ба деймен, е? Болады. Онда жүре берейін. Яқшы, бара бер. Өткір? Мына Қасым деген той болатын адамға ұқсамайды ғой. Оған да аңсат болып жүрген жоқ. Бір жағынан жұмыстың баса-басы, бір жағынан тойдың таярлығы. Шаршап жүрген шығар. Той нешесіне қойдыңыз? Тойды осы айдың 17-сіне қойдық. Бір хапте уақыт қалған екен. Соның үшін, Артур, жұмысты сәл тоқтатып тұрайық. Өзіңде қызметте боласаң жөрі. Болды. Біз таярмыз? Яқшы. Яқшы, онда мен жүре берейін. Болады, яқшы.
Aygül. Hal, keldiniz be? Üyde kim bar? Özüm. Salima kayakta. Ay kız, jana sizin aldığınızda şıp ketmedi. Men üyde joqta ne gap boldu? Ne gap bolu mümkün? Tınışlı? Salima'nın keyfiyeti jaksı mı? He, awa, nege sorap atırsız? Toyga ketuğun kelinçek kölegin körüge ketmedi. Baska hiç nerse aytpadı mı sağın? Ya, hiç nerse demedi. Nege sorap atırsız özü? Bağına Kasım gelip et jumsqa. He. Salima toydu toxtatayıq dep aytıptı. Hau. Yağa onday gap joq. Aygül. Sen jengesi emessin be? Salima menen jaqsılap bir söyles, tilles. Nege bunun toyup jürgeni? Yaxşı. Ay kız kele bersin söylese men. Endi toy jaqınlagandan keyin mına üydü taslap ketuge közü qıymay, hazilesip ayıp turgan gapı şıgardı. Turmısqa şıgayın dep turgan jigitine yaxşı, senin üyine baraman, kuanşılıman dep aytpaydı o, kız bala degen. Jürün yaxşı, şaytayın bop durbedi. Gel, törge şık. Mine mınau bizim jarağa alğan üyüm. Kalay, bola mı? Алдыңғы жасап отырған үйіңде жаман емес еді ғой? Жаман емес. Бірақ жоқардағы қоңсымыздың балаларының шауқымынан басым ауырғаны үшін жер жай алуға мәжбүр болдым. Хе, болады. Бір өзің қорқпайсаң ба? Хау, неге бір өзім екен мен? Менің Айжамал деген сыңарым бар. Құда халесе, сені оның менен таныстырамын. Айтпақшы. Тойға таярлық қалай болып атыр? Не қылатығым болдың? Ойланып басым қатып қалды. Пай Салима, сен де қызықсаң ау. Оның еш ойланатын жері жоқ. Егер Қасым менен Артурды таңла дегеніңде, мен әлбетте Артурды таңлаған болар едім. Артур бойдақ, сенің де басың ашық. Sizlerge kim qarsı? Men Qasım menen turmus qurmaytuğum boldum. Üyin işine aittin ba? Toy bolmaydı dep? Yaq. Biraq bugün keşte aytaman. Yaxşı. Sen arxayın şayıngda işip otura ber. Men auqatqa aylansayın. Ekeumiz bir angimelesek ya? Arxayın otura ber. Hazır kelemen. Ulcamal? Hau. Sen jerdim kerek emes pe? Ya, rahmet. Özüm isleymen. Qara sağa ne yap kiyatırman? Hau, Ulcamal, men içpeymen go. Hau, bul arak emes. Qala berse, kafede oturganımız jok go. Menin de sağan aytatğın dertlerim bar. Мен хазир қолымды жуып келейін. Яхшы. Salima, ішпесен ішпей ақ. Мен өзім ақ ішемін. Мәс болып қалма тағы. Хау, яғо. Бұның несіне мәс боласың? Қайта бұны қан көбейтеді деп айтады. Маған су ақ бере ғой, шөлеп тұрады. Су? Азғантай болады. Кепиятыңды түсірмесе,
Arkayın otursa yazılsın. Hoş. Hemizi keulde gideyim mi? Bəri jaqsa ağa. Ol jaqta eşim körip koymadı mı? Yok. Marat kelip ketti tek. Marat? Ol niye qıp jür eken? Sırmızdı bilip koymadı mı tağı? Yok o. Eflep aldıp qaytarıp jiberdik. Jäne bilip koyup gäp şaşıp jürmesin. Bilmeydi. Hiç nerseden xabarı yok. Hiç uayımlaman ağa. Ol jaqqa qaçan baramız endi Ötkir ağa. Salay. Sen bugün sol jaqqa barıp qonasan. Tez-tez xabar alıp duru kerek. Yaxşı. Kel. Armanlar. Bar bu. Ortanız olsun ağaylar. Oo. Artur qalay? Artur qalay? Qalay Artur? Artur. Кейінгі уақытлары біздерді дым көп іздейтін болып кеттің. Түпәлем, көз тимесін. Ағаш сындыру керек. Сындырсаң сындыр. Сіздерге бір жаңалық айтайын деп келдім. Не жаңалық екен? Отырмағанымызға да көп болды. Бір жасылсып отырайық деп, сіздерді ертең үйге шақыражақпан. Нағыз ағаш сындыратын жеріне келді ме дедің? Мен барамын. Өткір, не ойлап қалдым? Қайдем. Ертең кеште болса, менің басқа да жұмыстарым бар еді. Мен бара алмай тұрған шығармын. Өткір. Сен шақырған уақытта менің қандай жұмысым болса да, бәрін тастап барып отырман ғой. Яхшы. Ертең бәріміз барамыз онда. Кешкі 8-ге барсақ бола ма? Болады. Күтемен онда. Болды, келістік. Онда жүре берейін мен. Яхшы. Сөйлесеміз. Болады, Артур. Яхшы, Артур. Яхшы, Артур. Жолың болсын. Өткір аға, ертең дачы бетке де барымыз керек қой. Оны не қыламыз? Бәрі мен ойлағандай. Еш нәрсені ойламаған. Ертең кеште Артурдың үйінде жиналамыз. Оған шегем сен Дачабеттен бір хабар алып кел. Яхшы, болды. Яхшы. Гүлжамал, басым айлам кетті ау. Ұйқым келіп атыр. Жатақ жайға кіріп, деміңді алып аласам ба? Қала берсе, үйде менен басқа ешкім жоқ. Қатты ұйқылап баратырсаң, өзім қоңырау етіп айтып қоямын. Яхшы, неше күннен бері ойланып, шаршап жүрген едім. Бірден ұйқым келді ғой. Дұрыс, саған да ансат болып атырған жоқ. Не деген машқала менен жүрпсің? Жүр, арқайын жатып деміңді ал. Жүр, бөлмемді көрсетіп жіберейін. Кел, Салима, мына жерде жатып, деміңді ала ғой. Яхшы. Алло, Артур, тез жетіп кел.
Гүлжамал қалай? Жақсы, келдің бе? Ауа. Отыр. Келдім. Қалай не қуатсаң? Үйде. Болады. Хай, ол стакандағы суды ішпе. Мен саған басқасын құйып беремін. Ауе, амалық па? Сен бірінші ана жақты көріп кел. Кейін біліп аласаң. Яқшы. Қане не бар екен көріп қайтайын. Оу. Гүлжамал? Хе? Мені әне көрме. Мен қалеген жұмсымды. Артығы менің орылайман. Мұнан ашпапсыз ғой. Ауа, сәлем ашпеймен деген соң ашқаным жоқ еді. Онда екеуміз ішеміз. Яқшы. Қане құйып болмаса. Ал. Ойлаған ниетіңе жетсе бергейсің. Әммесі сен үшін. Ал. Достығымыз үшін алай қонды. Достығымыз үшін. Жетлер, зор отырыс болып атыр, е? Ауа. Салай, қане және құй. Яқшы. Артур. Болады екен ғой шақыруға. Арасында сөйтіп шақырып тұрса? Обыр жазылсай, отырайық, әзеті. Дұрыс. Болды, болды. Шақырамыз ғой. Көріп тұрсыз. Жұмыс баса бас. Өткір аға, бір тілек айтың енді өзіңіз. Тілекті өзің айт. Дұрыс. Салай, қане өзің айт. Мен тілекке жоқпанау, не деймін? Айт, айт. Айта бер. Яқшы. Не дейміз? Менің тілегім... Достығымыз мәңгі болсын. Ең басылса, бір-бірімізді алдамайық. Бір-бірімізді сатпайық. Я, Артур? О, жақсылық болды. Салай хақиқатты айтты. Қане, ал жіберек. Менің тілегімді дұрыс дегенлер, ақырына шекем алын. Қане, алдық. Қане, және бір-бірден айландыр. Қане, бар темпей болсын.
Hı, Artur? Ne oldu? Onşama tezletip. Ortası sozulmasın. Hani alı jürik? Dostluğumuz mängi bolsun. Köter. Өткір, бекке мекен сен. Бірақ режимді әмелге асыра алмадым. Деген менен, денгененің соң емес, және болар денгене деген. Артур, біреуге көр қассаң, өзің сөсең деген. Енді... Senin hilelerine sine tuğun ak kökürek ötkür jok. Sen nem bolsun? Айгүл, сағат 9 болды. Салима еле жоқ. Неге сен оны қадағаламайсың? Ау, қадағалап отырман ғой, өткір. Бағана кенше көйлекті көріп болып, Гүлжамалдың үйіне бараман. Сол жерден тура үйге қайтаман деп еді. Гүлжамалдың? Ау. Телефон өшік. О. Алло, Қасым, қалайсың? Жақсы, рахмет. Қаяқтасың? Үйде мен. Қасым, сен бүгінгілікке Салима мен сөйлестің бе? Иық. Сіз бене жұмыстан қайтқалы үйде мен. Не болды, амалық па? Амалық. Яқшы, өзім кейін қоңырау етші береміз. Яқшы. Салима? Осы уақытқа шейін қаяқта жүрсең? Кешірерсіз. Бар, сөйлес. Шай ішпей ме екен? Қазір, сөйлесіп қайтайын. Демалыман дейді. Шашып тұрған құсайды. Яқшы, ертең азанда сөйлесемін. Айгүл? Ау? Салима елі тұрмады ма? Яқ, елі тұрмады. Қазір оятып қайтайын. Айғыз? Ай, Айғыз! Айғыз! Қайқа кеттіген? Айғыз ерте оянған ба деймін? Қазір. Даланды көріп қайтайын. Айғыз.
Айгыз? Хай, айгыз! Айгыз! Салима? Салима! Артур, енді қайтып ойлансаң да, бұдан басқа ымкәнят жоқ. Мен не? Сондай қорқыншылман ба? Бір қыздың келін ала алмай тұрғандай. Яқ. Гәп сенде емес, гәптің бәрі Салимада. Ол сені жақсы көрмейді. Тап Салимадан басқа қыз қапылғандай, сен де Салимаға жапсып алдың. Гүлжамал. Салима мен Қасымды бірге көрсем шыдай алмаймын. Ішім өртеніп кетеді. Сонда да дым түсінбеймін. Салимадан басқа қыз қапылды ма саған? Гүлжамал. Сен өзі бұл өмірде адам жақсы көріп көрдің бе? Ішімдегі дәртті қозғадың ау. Мен де білемін, жақсы көру не екенін. Бірақ саған оның кім екенін айта алмаймын. Мен емес пе сол айтқан адамым? Арманда етпе. Ондай уақытта саған жерден беріп не қыламын? Салима менен сен ұзақлатып, Қасымға көмек берген болар едім. Ондай болғанда. Яхшы. Ондай шик. Басыңыз сілейме. Ұйқылап батырған қызға ерсу жігіттің ісі емес. Ақмақ болма. Бұндан басқа саған ымкәнет жоқ. Қой, нәмәрт болма. Ертең қарғысқа қалып қоясаң, қолыңдағы үміт құсыңды ұшырма. Олай істеме. Ол саған сонда мәжбүрі тұрмысқа шығады. Кенен сені жақсы көретұғын болады. Мәжбүрі тұрмысқа шығады. Артур, сені жақсы көретұғын болады. Егер ұсыдан оны жіберсен, Салимадан айрылдым дей бер. Артур, сенің соңғы ымкәнятың.
Өткірдің неше қарындасы бар еді? Хал, неше өнесі? Біреу ғо? Салима. Не қылдың Салимаға? Егер соңынан Салимаға бір нәрсе қылған болсаң, мен сені өлтіремен! Айт! Айт деп атыма! Өткір, тоқтан! Өткір! Бұл қапың мен не демекші? Оның мен сөйлескенде, екеуіңіздің тойыңыз болатын хаме біледі. Сөйлесек той туралы сөйлескен шығармыз. Гүлжамал не? Не Гүлжамал? Өткір, Гүлжамалды өзім табамын. Сен ол жағынан қам жеме. Растанды. Егер айыбы жоқ болса, неге телефонын өшіріп қойыпты? Бұл жерде бір шекішілігі бары анық. Бірақ, мен оны іздеп табамын. Кемеге түскендім, жаны бір деген ұқсақ, бірге ағамыз. Соның үшін айтса бермей, бұл жерден басқа жерге көшіп кет. Қасым, олар іс болды. Енді мың мәрте ойланғаныңыз менің пайдасы жоқ. Сен солай ойлайсың ба? Ауа. Артур менің ортаңызда қандай сыр болса, бәрін біліп аламын. Айжамалдың хеш нәрседен қабары жоқ. Оған бір нәрсе болса, мен өзімді кешір алмаймын. Не қылайын, милицияға хабар берейін бе? Көптің арзулары ұрлаған дүния, ант етіп бәдеде тұрмаған дүния. Әме беріп мағдал өткен бақыттан, қиялға қылып мәз алдаған дүния. Талайға бақ берер, сарай салдырған, бүрюді айралып, дәрттен солдырған. Сынат күй бүрюді, ақтан шандырған, шуақсыз ораулы бір кем дүния.